Aby som vedel. Aj ten kamera, piči. Fuj. Toto je po kabátikový potikal sa, pozrite, aký flak tu zostal. Normálne šťanka na posteli, Geňo tu je, pasta. Aha. Ideme tu. Počkej, hryť to. Počkej, ešte skočí dole. Peter, on takto spal, tu má ruku. Ukáž to. Čo ti jebe? Počkaj, tak dáme jemu. Ale chudáčik. To nevadí. Jeho sračka, že pil. Ale nie. A do ucha... On sa zahusí. Do rána tuhý. Spravil jebanec. Čo? Alfo mravec. Ferdo mravec, ty kokot fialový si jak trpazlík. Šmolko. Kaby sa pošťal. Čo? Kaby sa pošťal. Ja. Počkaj, vieš čo? Tuto to máš takto od ucha až po nos. A nie je to. Dobre, Čo to sused. je? Inak tu je tvoja grcka, zoznamím vás. Aha. A toto modré to je čo? To je šampón. Spartakus. To ti nič nespraví. Len to nie je. To si nehovoril. Jeden taký. Prvák.